happy birthday. Wish ko lang na, and pray ko na good health ka lang always, kag maging happy ka lang for me. And message ko sa imo na tani magdako ka na mag-i-honor si God, kag may respeto sa tanan nga tawo, kag for me mo tandaan nga priority na mo ni daddy mo ang happiness mo, kag ang para sa imo ikaw lang din. Happy birthday ulit lang ka. Love you. Happy birthday Amanda Chase, baby girl. Know that you are prayed and you are loved. Damo gid ang nagapalaga sa imo kag nagapangamuyo sa imo. You are a gift to your parents, to Joyce and to Charles and to our family. I think 17 years after this, you will see these messages and you will see how much people love you. And Tenny, magdako ka nga maging mabuot nga bata, and know that we are here for you. We'll always pray for you and we will always guide you in the right path. Be blessed, and I know that you will be a good girl. We love you, Amanda. Happy birthday. Happy birthday, Amanda Chase. Wishing you all the best. May God guide you always and always have faith in God. Pasalamat ko yun sa sininga gabi sa pag-atag sang isa naman sa apo ko nga birthday nakabay ubayan sa adlaw nga tanan, kagubayan man sa sang iyang naglawig pang iya kabuhi, mga damo pa ang iyang barabuton nga birthday, kag kaya mga ginikanan ubayan man ang mga ginikanan niya pag hatag sang mayo nga lawas, kag pag-ubay sa iya tugtog nga mahandom iya ang iya ay lahandom para sa bata nga si Amanda, nga si Kabay sa sini nga gabi kami nagatelefon sa sini nga okasyon paghalad namon sa akon apo nga si Amanda nga tagaan pa sa malawig nga kabuhi, kag ubayan sa adlaw nga tanan, kag ipalayo sa mga masakit. Kag kami tanan nagatelefon nga pamilya nangyari sa buong sa sini nga lugar, ubayan mo kami nga taga-ibubumang maggrasya sa amon, labi na gid sa akon na apo nga si Amanda, kag sa akon nga batang nga si Joyce, kag si Angabana, ubayan sa kag ipalayo sila sa mga disgrasya kag sa adlaw nga tanan. Yari kami nagatelefon kag nagahugpong sa sini nga gabi. Salamat gid. Hi Amanda. Happy birthday. Always remember, Mamo is always here for you, Amanda. Love ka gid ni Mamo. Love ka gid ni Mamo, Amanda. Himo ko gid ang tanan para maging good girl ka hasta magdako ka. Love ka gid namo ni auntie kag ni papo. Ari lang gid ko always mo bantayan tagi ka hasta magbig ka. Love you lang ga. Happy birthday, Amanda. Wish ko lang maging good girl ka kag magdako kang mabuot. Happy birthday, Amanda. Kabay pa nga madamo pang birthday ang mago mo, kag pangamuyo ko yung Amanda nga magdako ka mangin butaanan nga bata, maalam kag may kahadlok sa Dios, kag kabay pa nga ang tanan yung plano sa ni daddy mo kag mami mo maabot nila, kag sa pagdako mo kabay pa nga magdako ka mangin pinahuron nga bata sa imo mga pareho nga kabataan kag sa mga magulang sa imo. Salibat, happy birthday, Manda.